Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫленсе пынӑ май яланхиллех иртнӗ кунсене пӗтӗмлететпӗр. Кӑшӑллӑ вирус сӑмахсене ҫаплах кашни кӗтесрех илтетпӗр. Вӑл чӑнах та хӑрушӑ япала пулнине малтан ӗненес те килместчӗ ҫапла вӗт. Акӑ вӑл кашни хулапа районах ҫитрӗ. Нумайӑшӗн пӗлӗш юлташӗ е вӗсен паллакан ҫыннисем те ҫак амака ҫаклатнине час-часах илткелеме пуҫларӑмӑр. Ку эрнере чирлисен шучӗ 2000 ҫурӑран та каҫса кайрӗ. Эрнекун республика ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлама йӗркеленӗ оперативлӑ штабӑн черетлӗ ларуне ирттерчӗ. Шел пулин те, лару-тӑру савӑнмаллиех мар. Тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Республикӑра коронавирус инфекцийӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчлӗхне шута илсе чарӑнусенчен тухасси пирки хальлӗхе калама иртерех. Раҫҫей Президенчӗ пандемипе ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли виҫӗ тапхӑр пирки пӗлтернӗччӗ. Чи малтанах инфекци сарӑлнин коэффициенчӗ пӗр процентран ытла пулмалла мар. Чӑваш Енре вӑл 90-мӗш процентпа танлашать. Тестсем тӑвассипе 100 000 ҫын пуҫне 70-тен кая мар пулмалла. Республикӑра ку кӑтарту 104% ытларах. 50 000 ҫынна тӗрӗслеме ӗлкӗрнӗ хальлӗхе. Медучрежденисенчи ирӗклӗ койкӑсен шучӗ 50%-ран кая мар пулмалла пулсан пирӗн 43 тул те 20-мӗш процент. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов каланӑ тӑрӑх Чӑваш Енре 1477 койка вырӑн хатӗрленӗ. 748-шӗ ӳпке чирне ҫаклатнисем валли пулсан 609-шӗ ковид-19 чиртен сипленекенсем валли. 466 пациентран 16-шӗ хӑйне йывӑр туять. Кӑшӑллӑ вирус лару-тӑрӑвӗ ҫивӗч пулин те сывалакансем ӳссе пыни савӑнтарать. Анчах та хӑрушсӑрлӑх йӗркисем пирки манмалла мар. Чӑн малтанах кашни ҫын яваплӑха туйни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫитес эрнере пысӑк уяв Ҫимӗк ҫывхарать. Ҫак кун кашниех хӑй ҫуралнӑ тӑрӑхне ҫитсе тӑванӗсемпе тӗл пулма васкать, ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ ҫывӑх ҫыннисене масар ҫине кайса аса илет. Анчах та коронавирус чирӗ сарӑлнине шута илсе ҫӑвасем ҫине кайма юраманнине палӑртрӗҫ ларура. Чӑваш Енри Роспотребнадзор уйрӑмӗн ертӳҫи Надежда Луговская кун пирки халӑха СМС-хыпарпа пӗлтерсен аван пуласса палӑртрӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Павел Ритков. Етӗрне хулипе районӗнче коронавируспа чирлекенсен йышӗ чи пысӑкки. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакна муниципалитет ертӳҫисем лару-тӑрӑва сӑнаса тӑманнипе ӑна лайӑхлатас тӗллевпе нимӗн те туманнипе сӑлтавларӗ. Коронавируспа кӗрешес тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штабӑн ӗҫ ушкӑнӗ Етӗрне районӗнче пулчӗ. Етӗрне районӗнче коронавируспа чирлисен йышӗ ытти муниципалитетпа танлаштарсан самай пысӑк. Лару-тӑру ҫакӑн пек ҫивӗчленнине чи малтанах тӗрлӗ ведомство хушшинче ҫыхӑну ҫуккипе сӑлтавларӗҫ. Роспотребнадзор чирлисене шута илнӗ, вӗсемпе хутшӑннисене вара сӑнаса тӑман. Ҫак информацие полици ӗҫченӗсем патне ҫитермен. Ҫавӑнпа та чирлисемпе хутшӑннисем тата района ытти регионтан килекенсем карантин йӗркине пӑхӑннине никам та тӗрӗслемен. Суту-илӳ вырӑнӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑснӑ тӗслӗхсем шута илмен теҫҫӗ пулин те Шупашкартан килнӗ ӗҫ ушкӑнӗ виҫӗ лавккара пулчӗ. Пуринче те ҫитменлӗхсем тупрӗ. 95 процентлӑ спиртран тӑракан дезинфекци хатӗрӗсем ҫук, маскӑсем те вараланса пӗтнӗ. Эппин вӗсене улӑштармаҫҫӗ. Сутуҫӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх вӗсене кун пирки никам та ӑнлантарман. Паянтан Етӗрне районӗнче ҫирӗп йӗрке йышӑнаҫҫӗ. Района кӗрекен вырӑнсенче ятарлӑ постсем йӗркелеҫҫӗ. Муниципалитета килекен кашни ҫынна икӗ эрнелӗхе карантина хупаҫҫӗ. Унӑн телефон номерне ятарлӑ базӑна кӗртеҫҫӗ. Ҫапла майпа йӗркене мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Общество транспортне чармӗҫ, анчах транспортӑн ҫурма пушӑ пулмалла, пурин те маска тӑхӑнмалла. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче, транспорт чарӑнӑвӗсенче, нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсенче, вӑйӑ лапамӗсенче куллен дезинфекци тӑвӗҫ. Парикмахерскисене, лавккасене тата урамри суту-илӳ вырӑнӗсене ӗҫлеме чарӗҫ. 65 ҫултан аслӑраххисен килӗсенчен пач тухмалла мар, аптекӑна тата лавккана ҫеҫ кайса килме юрать. Вӗсене пулӑшма волонтерсен йышне ӳстерӗҫ, хӗрӳ лини ӗҫлӗ. Тепӗр кунах пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Етӗрнене тепре ҫитсе килчӗ. Хушма йӗркесене мӗнле пӑхӑннине Алексей Зотиков корреспондент тӗпчерӗ. Хула урамӗсенче ҫынсем сахалланни палӑрать. Пурте тенӗ пекех хӳтӗлев хатӗрӗсемпе, питлӗх тата перчеткесем усӑ кураҫҫӗ. Халӑх ҫӳрекен вырӑнсене чылайӑшне хупнӑ. Пасар алӑкӗ ҫине те ҫӑра ҫакнӑ. Юнашар алӑкӗнче вара тепӗр енчен кӗме пулать тесе ҫырса хунӑ. Пасарта халӑх ҫукпа пӗрех. Рынокра сутмаҫҫӗ, никам та сутмасть, только эпӗ анчах сутап. Потому что пирӗн фирма и фирма, которые все договоренность с администрацией рынка договоренность пулса, с администрацией города и рынокра. Пасарта Роза Андреева кӑна сутмасть паллах. Сутакансем пур, анчах вӗсем пирӗнпе калаҫма вӑтанчӗҫ. Паянтанпа урамра сутакансене чарнӑ. Вӗсем йӗркене пӑхӑнман иккен. Лавккасенче лару-тӑру урӑхларах. Масочный режим соблюдать тӑватпӑр, маскӑсемпе ӗҫлетпӗр, перчаткӑсем тӑхӑнатпӑр, ҫынсем тоже маскӑсемпе кӗреҫҫӗ. Маскӑсӑр кӗртместпӗр эпир. Хулара ҫур кун майлӑ пулсан та пӗр мобильлӗ ушкӑна та эпир курмарӑмӑр. Тен, пирӗн ҫул ҫинче тӗл пулмарӗҫ. Хулана ҫӑмӑллӑн кӗме ҫук. Ҫул ҫинче постсем йӗркеленӗ. Вӗсем кашни тимӗр ута чараҫҫӗ. Етӗрнене мӗнле тӗллевпе кайнине тӗрӗслеҫҫӗ. Паянхи куна районта 170 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ. Ҫавӑнпа та Етӗрне районне май килнӗ таран вӑхӑтлӑха килсе ан ҫӳрӗр. Хула витӗр тухас текен техника та малалла тавра каймалла пулать. Етӗрнене кунта пурӑнакансене тата ӗҫлеме чарӑнман предприяти техникине кӑна кӗртеҫҫӗ. Ҫапла йӗрке 2 эрне тӑсӑлӗ. Чирлекенсен хисепӗ ӳссен йӗрке татах та ҫирӗпленӗ. Коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫлӗ ушкӑн ҫак эрнере Улатӑрта та пулчӗ. Правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева тата сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов сыхлӑх йӗркине еплерех пӑхӑннине тӗрӗслерӗҫ. Чирлисене сиплеме хушма вырӑнсем кирлине палӑртрӗҫ. Сӑмах май, кунта ҫак эрнере чирлисен йышӗ 3 хут ӳснӗ. Чирлисене Улатӑртан малашне Шупашкара илсе каймӗҫ. Ача ҫуратмалли ҫурта инфекци уйрӑмне куҫарнӑ. Кунта коронавируспа чирлисем валли 80 вырӑн йӗркеленӗ. Кунта ӗҫлекен тухтӑрсемпе ытти медицина ӗҫченне мӗнпур тӳлевпе тивӗҫтерӗҫ. Ача ҫуратакансене вара Ҫӗмӗрлери больницӑна илсе кайӗҫ. Суту-илӳ вырӑнӗсенче ҫитменлӗхсем пур, ҫавӑнпа та йӗркене пӑхӑннине, дезинфекци хатӗрӗсем пур-и, маскӑсем тӑхӑнаҫҫӗ-и, суту-илӳ вырӑнне уҫӑлтараҫҫӗ-и, тавар туянакансем дистанцие пӑхӑнаҫҫӗ-и, рейдсем ирттерсе куллен тӗрӗслемеллине палӑртрӗҫ ларура. Кунта хальлӗхе Етӗрнери пек ҫирӗп йӗрке йышӑнмӗҫ, анчах та чирлисен йышӗ ан ӳстӗр тесен республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев хӑйӗн хушӑвӗпе палӑртнӑ йӗркене уйрӑмах ҫирӗп пӑхӑнмалла. Лару-тӑрӑва малашне те сӑнаса тӑрӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫланӑранпа Чӑваш Енри 65 ҫулти е аслӑрах пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑнри сусӑрсем патне волонтерсем апат-ҫимӗҫ пуххисем ҫитереҫҫӗ. Ҫакна ырӑ ӗҫ тӑвакансем пӗрле девизпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан кинеми 2 уйӑхра 3-мӗш хут волонтерсене алӑ уҫса кӗртет. Аслӑ ӑрури пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑнри сусӑрсене республикӑра ака уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен пулӑшма пуҫланӑ. Паянхи кун тӗлне районсемпе хуласене 14 000 апат-ҫимӗҫ пуххи ҫитернӗ. Тӗп хулара пурӑнакан 4 000 ҫын ҫакӑнпа усӑ курнӑ. Пухмача ҫӑнӑх, кӗрпе, макарон, 2 савӑт тушенка, печени, канихвет тата сӗт кӗрет. Пӗр пухмачӗ 5 кило ытларах таять. Эпир инвалидсене пулӑшатпӑр. Пӗрремӗш тата иккӗмӗш группӑллӑ инвалидсене валеҫетпӗр тӳлевсӗр наборсем. Инвалидсем питӗ савӑнаҫҫӗ наборсем илнӗ чухне, тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Эпир вӗсем савӑннӑ куҫсем курса хамӑр та савӑнатпӑр. Питӗ кирлӗ тата усӑллӑ ӗҫ тӑватпӑр тесе шутлатпӑр. Пӗтӗмпе вара волонтерсен 20 000 апат-ҫимӗҫ пуххине аслӑ ӑрурисем патне ҫитермелле. Республика аталанӑвӗн чи пӗлтерӗшлӗ тытӑмӗсене ҫитес вӑхӑтра хушма укҫа-тенкӗ ҫитмелле. Ҫул-йӗр, сывлӑх сыхлавӗ, федераци хыснинчен пулӑшӑва тивӗҫӗҫ. Ҫак тата ытти ыйтусене правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫулсене тӗпрен юсама укҫа-тенкӗ уйӑрассинче ырӑ улшӑнусем пулӗҫ. 2020-мӗш ҫулта ҫак тытӑма аталантарма федераци хыснинчен 142 миллион тенкӗлӗх хушма тӗрев парӗҫ. Ҫавӑн пекех сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарма та хушма нухрат килмелле. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, 2020-мӗш, 22-мӗш ҫулсенче патшалӑх программисене пурнӑҫа кӗртме уйӑракан пулӑшу калӑпӑшӗ 1 миллиард та 737 миллион тенкӗлӗх ӳсӗ. Вӗсенчен 1 миллиард ытла тенки федераллӑ бюджетран ҫитмелле. Патшалӑх хыснинчен килекен хушма тӗрев укҫин пӗр пайне коронавируспа чирлекенсене сиплекен медицина ӗҫченӗсене хавхалантарма ярӗҫ. Ҫавӑн пекех ковид-19 вирусран сиплемелли эмелсемпе кирлӗ оборудование туянӗҫ. Республика хыснинчен уйӑракан укҫана 650 ытла миллион тенке сыватмӑшсенчи хатӗрсене ҫӗнетме ярӗҫ. Коронавируса пула республика хыснин тупӑшӗ малтан палӑртнинчен самай пӗчӗкрех. Ҫавӑнпа муниципалитетсене те хушма укҫа уйӑрса параҫҫӗ. Ҫухатӑва саплаштарма Раҫҫей бюджетӗнчен Чӑваш Ене 272 миллион тенкӗ хушма укҫа килмелле. Ҫӗршыв правительствин йышӑнӑвӗпе паракан нухратӑн пысӑк пайне тӳрех муниципалитетсене валеҫӗҫ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ятарлӑ хушу та кӑларчӗ. Чӑваш Ен финанс министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 4 уйӑхра илеймен тупӑш 85 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Чи пысӑк ҫухату тӳснисен шутӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар, Ҫӗмӗрле хулисем. Тепӗр хыпар та укҫапа тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ. Халӑх хуҫалӑхӗпе ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевлӗ проектсене пурнӑҫлама нухрат парассипе. Сӑмах наци проекчӗсемпе регион шайӗнчи программӑсем пирки пырать. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх хушма пулӑшупа тивӗҫтерет. Пӗтӗмӗшле регионта кӑҫал ҫеҫ асӑннӑ проекта пурнӑҫа кӗртме 4,5 миллиард пӑхса хӑварнӑ. Ҫемьесене 5 енлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. 6780 ҫемьере кӑҫал пӗрремӗш пепке ҫуралнӑ. Вӗсем пурте тӗрев укҫи илнӗ. 3 е ытларах ача ҫитӗнтерекен ҫемьесем те укҫан пулӑшу илеҫҫӗ. Регионти амӑш капиталӗпе 2604 ҫемье усӑ курма пултарнӑ. Ҫавӑн пекех ҫак пулӑшӑвӑн калӑпӑшӗ ӳснӗ. Паян вӑл 150 тенкӗпе танлашать. Ача ӳстерекенсене ҫеҫ мар, ҫак телей пирки ӗмӗтленекенсене те патшалӑх пулӑшать. ЭКО мелӗпе 175 хӗрарӑм усӑ курма пултарнӑ, палӑртрӗ ларура ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова. Ӗҫлӗ ларура пӑхса тухнӑ тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту – медицина ӗҫченӗсене социаллӑ пулӑшу кӳресси, медицина тытӑмне паха специалистсемпе тивӗҫтересси. Земство тухтӑрӗпе земство фельдшерӗ программӑсем ҫамрӑк ӑстасене хушма тӗрев укҫи илме май параҫҫӗ, палӑртрӗ сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Халиччен ял тӑрӑхне ӗҫлеме каякан тухтӑрсене 1 миллион тенкӗ, фельдшерсене 500 000 тенкӗ панӑ пулсан, патшалӑх пулӑшӑвӗн виҫи ӳснӗ. Яла ӗҫлеме каякан тухтӑрсене 1,5 миллион, фельдшерсене 750 000 тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Ҫавӑн пекех тухтӑрсене хатӗрлес ӗҫе те малти вырӑна кӑлармалла. Ҫамрӑксене хамӑр регионта юлма майсем туса памалла, палӑртрӗ министр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн уйӑрнӑ укҫана вӑхӑтра ӗҫе кӗртменнине палӑртрӗ. 4 уйӑхра мӗнпур нухратӑн 14 проценчӗпе ҫеҫ усӑ курнӑ. 188 контрактран 70-пе ӗҫлеме пуҫланӑ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Кӑҫал ҫураки ир пуҫланчӗ пулин те ытла та вӑраха тӑсӑлса кайрӗ. Сӑлтавӗ ҫанталӑк улшӑнса тӑнинче. Хальлӗхе Чӑваш Енре 190 000 ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем акнӑ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 98%. Канаш, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсем иртнӗ эрнерех акапӑтти ҫирӗҫ ӗнтӗ. Эрне вӗҫленнӗ тӗле вӗсен йышне тата вунна яхӑн район хутшӑнчӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкар тата Элӗк районӗсенче ҫураки чӑрмавлӑрах пырать. Кунта палӑртнин 90%-не ҫеҫ акнӑ. Паян республикӑри 50 ытла хуҫалӑхра ака пырать. Ҫӗрулмие хуҫалӑхсенче 8 000 ытла гектар ҫинче лартма палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑнтан пысӑк пайӗ Патӑрьелсемпе Каҫалсене лекет. Вӗсен иккӗмӗш ҫӑкӑра лартмалли лаптӑк 1000 гектартан та каҫать. Хыҫҫӑнах Куславккасемпе Вӑрмарсем хӑвалаҫҫӗ. Ӑнӑҫлӑ пулсан ку районсенче 900 ытла гектар ҫинче ҫӗрулми ҫитӗнмелле. Хальлӗхе вара Чӑваш Енре ку ӗҫе 3 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Уй патшипе ӗҫлекен районсем те нумайланнӑ. Куккурус ҫитӗнтерессипе Патӑрьелсем, Вӑрнарсем, Канашсем, Шӑмӑршӑсем аван тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем пине яхӑн гектар вӑя кӗртнӗ те ӗнтӗ. Пысӑк тӳпе Вӑрнарсене пырса тивет. Кунта 700 ытла гектар ҫинче вӑрӑ валли куккурус акнӑ. Чӑваш Енре 101 гектар ҫинче хӑмла туса илеҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе ытларах Вӑрнарсем, Ҫӗрпӳсем, Вӑрмарсем тата Етӗрнесем тӗплӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрнар районӗнчи Агрохмель пӗрлешӳ республикӑри чи пысӑккисенчен пӗри. Унта 22 гектар ҫинче симӗс ылтӑн ҫитӗнет. Хӑмлапа 25 ҫул ытла ӗҫлеҫҫӗ кунта. Ҫулсерен ҫӗнӗ лаптӑксем хута яраҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта 6 гектар, кӑҫал 12 гектар хатӗрленӗ. Паянхи куна 15 гектар ҫинче хӑмла ҫакса пӗтернӗ. Ак ҫак крылатский сорт тоже питӗ тухӑҫ вӑйлӑ парать. Потом тӗсӗпе те вӑл кӑвак тӗслӗ. Вот сразу паллӑ. Вӑл хӑпарса ҫитет. Ун пӗр этот мӗнле пур калас пулать. Япӑхлӑхӗ тес пулать, ҫӳлелле хӑпарса иртсе шуҫса анать аялла. Хӑмла туса илесси ҫанталӑкран чылай килет, палӑртать ҫӗр ӗҫченӗ. Пулса ҫитнӗ хӑмлана пӑр ҫапса кайни те сахал мар пулнӑ-мӗн. Хӑмла калчине те сивӗ ҫанталӑкра явӑклама юрамасть иккен, хуҫӑлма пултарать. Юлашки вӑхӑтра хӑмлаҫӑсене патшалӑх та пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртать хуҫалӑх ертӳҫи. Комбайнсем тунӑшӑн, илнӗшӗн, плантацисем строить тунӑшӑн та дотаци параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман калас килет, хӑмлапа юлашки вӑхӑтра ӗҫлеме лайӑх тесе шутлатӑп. Хамӑр чӑваш ҫӗршывне пирӗн юратма та пӗлмелле. Ӗмӗрпе хӑмлапа ӗҫлесе пынӑ та тепӗр чухне ман чӑвашла мӗнле калас пулать, энтузиазмлӑх пулмалла чӑваш чунӗнче. Вот ҫавна эпир тытса пыма тӑрӑшатпӑр. Хӑмлана юратса пӑхмалла, тет Борис Николаевич. Ҫитес ҫул тата 4 гектар ҫинче хӑмла ӗрчетме палӑртаҫҫӗ вӑрнарсем. Ҫитес вырсарни кун хими промышленноҫӗнче вӑй хуракансем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Республикинче хими продукцине кӑларакан предприятисем сахал мар. Вӗсенчен пӗри Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ. Кӑҫал вӑл 90 ҫул тултарчӗ. Хальхи вӑхӑтра ял хуҫалӑхӗнче хими хутӑшӗсемсӗр пысӑк тухӑҫ илме йывӑртарах. Ӳсен-тӑрана хурт-кӑпшанкӑ ҫисе яма пултарать е ҫум курӑк пӗтерет. Республикӑра пахча ҫимӗҫпе тыр-пула хӳтӗлеме пултаракан препаратсем кӑларас енӗпе чылай ҫул каяллах ӗҫлеме пуҫланӑ. 1930-мӗш ҫулта Вӑрнарта хутӑш препаратсен завочӗ никӗсленнӗ. Пӗрремӗш тавар фосфорит ҫӑнӑхӗ пулнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче авиаци заводне кирлӗ продукципе тивӗҫтернӗ кунта. 1947-мӗш ҫултан хими хутӑшӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра «Август» фирмӑн филиалӗнче ял хуҫалӑх валли 100 ытла тӗслӗ им-ҫам кӑлараҫҫӗ. Вӗсенчен нумайӑш пайӗ ҫум курӑкран, ҫум курӑкпа хирӗҫ кӗрешмеллисем, тырсене протравить тӑваҫҫӗ нумайӑшсемпеле. Паян предприяти ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Иртнӗ 5 уйӑхра кӑна 11 пин тонна яхӑн хими хутӑшӗ кӑларнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 44% ытларах. Заводра 800 яхӑн ҫын ӗҫлет. Кунта ӗҫ династийӗсем чылай. Чылайӑшӗ ҫамрӑк чухне килет те кунтанах тивӗҫлӗ канӑва каять. Валериан Ананьев акӑ предприятире 40 ҫула яхӑн ӗҫлет. Пирӗн завод ҫынсене пуринчен те пулӑшса пырать. Ача ҫуралсан та, пенси ҫине кайсан та укҫа парса пулӑшать. Ҫавӑнпа та заводра ӗҫлес текен ҫынсем питӗ нумай. Кӑмӑлпах ӗҫе килсе вырнаҫаҫҫӗ пирӗн завода. Ҫамрӑксене вара кунта ҫӗнӗ техникӑпа, оборудованипе ӗҫлеме май пурри илӗртет. Ку хутӑшсен пахалӑхне кашни тапхӑрта тӗрӗслесе тӑма та май парать. Хими предприятийӗ, паллах, экологи тӗлӗшӗнчен хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан тытӑм шутланать. Анчах ку енӗпе чылай ҫул ӗҫлекенсем ҫут ҫанталӑка упрассине мала кӑлараҫҫӗ. Ним тӗлӗнмелли те ҫук. Заводра ӗҫлекенсем, вӗсен ачисем тата мӑнукӗсем пурте кунтах, Вӑрнарта пурӑнаҫҫӗ-ҫке. Шӑпах ҫакӑ предприятие район аталанӑвне тӳпе хывма хистет. Завод производствӑпа танах социаллӑ программӑсене хутшӑнса пырать. Эпир районта социаллӑ объектсене, бассейн, стадион, канмалли парксем турӑмӑр. Малалла та поселок аталанса пытӑр тесе эпир бюджета тӗрлӗ программӑсем валли укҫа пӑхса хӑваратпӑр. Вӑрнарти стадиона тӗпрен юсама кӑна 30 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. «Химик» спорт клубра 200 яхӑн ача футболла выляма тата фитнес-аэробикӑна ҫӳрет. «Химик Август» футбол ушкӑнне вара Чӑваш Енре кӑна мар, Раҫҫей шайӗнче те пӗлеҫҫӗ. Вӑл ҫӗршыв чемпионӗ пулнӑ. «Август» пӗрлешӳ Вӑрнар поселокӗнче пурӑнма хӑтлӑ майсем туса парассипе чылай тӑрӑшать. Предприятин чи пысӑк пуянлӑхӗ – кунта ӗҫлекен ҫынсем. Кашни ҫыннӑн историне хушсан заводӑн тата республикӑри хими промышленноҫӗн пысӑк историйӗ пулать. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Раҫҫейри усламҫӑ кунӗ ҫамрӑк уявсенчен пӗри. Ӑна 13-мӗш хут кӑна паллӑ тӑваҫҫӗ-ха. Ҫӗршыв экономикинче усламҫӑсен тӳпи те, пӗлтерӗшӗ те ҫулсеренех ӳссе пырать. Патшалӑх та хӑйсен ӗҫне пуҫаракансене тӗрлӗ енлӗн пулӑшать. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта усламҫӑсене хӑйсен ӗҫне аталантарма уйрӑмах тӗрев кирлӗ. Патшалӑх услам ӗҫне тытса тӑракансене хушма тӗрев парассипе ятарлӑ программа та йӗркеленӗ. Налук ҫӑмӑллӑхӗсем, тара илнӗшӗн тӳлеве вӑхӑтлӑх чарса лартни, ӗҫ укҫи тӳлеме ҫӑмӑллатнӑ кредит пани. Предприятисем ҫак майсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне кредит каникулӗ ыйтса 129 заявка тӑратнӑ. Ҫак тата ытти ыйтусене «Манӑн бизнес-центр» уҫӑмлатма пулӑшать. Ӑна кӑҫал республика ертӳҫи Олег Николаев пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Коронавирус тапхӑрӗнче вара кунта хӗрӳ лини те ӗҫлет, палӑртрӗ пӗчӗк тата вӑтам услама пулӑшу кӳрекен агентство ертӳҫи Александр Маслов. Усламҫӑсем харпӑр хӑй валли тупӑш тунипе пӗрлех пиншер ҫынна ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Республика тата районсемпе хуласен хыснине налуксем тӳлеҫҫӗ. Ҫакна шута илсех услам ӗҫне аталантарма патшалӑх та пулӑшать. Укҫапа кӑна мар, саккун тытӑмне уҫӑмлӑрах, ӗҫлекен ҫыншӑн меллӗрех туса та. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта вара услама аталантарма ҫӗнӗ майсем шырама тивет. Ҫапла килте лармалли тапхӑрта. тапхӑрта чылай усламҫӑ онлайн мелӗ ҫине куҫса ӗҫе йӗркелеме май тупнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кунта 30 бизнес-проект пурнӑҫа кӗртме пулӑшнӑ. «Манӑн бизнес-центр» специалисчӗсем ҫамрӑксен пӗлӳ шайне ӳстерсе кашни утӑмрах вӗрентсе пынӑ пулсан, шел те, коронавирус тапхӑрӗнче хӑйсен ӗҫне пуҫарас текенсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫма май ҫук. Паянхи кун онлайн-вебинарсем, видеокӗпер мелӗпе иртекен семинарсем усламҫӑсемшӗн хушма пулӑшу мелӗ пулса тӑраҫҫӗ. Усламҫӑсен кунне халалланӑ уяв та видеокӗпер мелӗпе иртрӗ. Вӑл правительство ҫуртне, суту-илӳ палатине тата «Манӑн бизнес-центра» ҫыхӑнтарчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва наци телекуравӗ тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Чи маттуррисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев саламларӗ. Ҫак ӗҫпе ӗҫлекенсене пурне те чунтан-чӗререн саламлатӑп. Ӗҫре пысӑк ӑнӑҫусем сунатӑп. Мӗншӗн тесен ҫак предпринимательсен, усламҫӑсене, паллах, ӑнӑҫу яланах кирлӗ. Эпир хамӑр енчен, патшалӑх енчен паянхи кун усламҫӑсене пӗтӗм енчен пулӑшма хатӗр. Паллах, вӗсем патӗнче паян нумай ҫын ӗҫлет. Ҫак ҫынсен ӗҫлени, паллах, вӗсен пуласлӑхӗ ҫинче палӑрса тӑнӑ пирки эпир хамӑр енчен, вот, патшалӑх енчен, Раҫҫей Федерацийӗ, Чӑваш Республики енчен ҫак пӗтӗм енлӗ пулӑшӑва вӗсем патне хӑвӑрт ҫитерес тесе, паллах, кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлетпӗр тесе каламалла. Усламҫӑсен шухӑш-кӑмӑлне вӑхӑтра пӗлсе тӑмаллине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Ҫакӑ вӑл усламҫӑсене пӗчӗк шайран вӑтаммине, кайран пысӑккине аталанса куҫса пыма май парать. Ӗҫе ҫапла майпа йӗркелени Чӑваш Ен экономика тытӑмне улӑштарма пулӑшӗ. Ку вӑл ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем, тивӗҫлӗ шалу, республика хысни те пуянланӗ. Килнӗ укҫана тӗрлӗ социаллӑ программӑсенче усӑ курма пулӗ. Усӑ кураҫҫӗ те. Уяв кунӗнче тӗрлӗ енӗпе палӑрнӑ пӗрлешӳсене, уйрӑм усламҫӑсене чысласси йӑлана кӗнӗ. «Гармония» пӗрлешӳ 2013-мӗш ҫулта чӑмӑртаннӑ. Хальхи вӑхӑтра предприятире 50 яхӑн ҫын ӗҫлет. Эпир Ҫӗрпӳ енче хамӑр унтан ҫуралса тухнӑскерсем шӑллӑмпа ҫакӑн пек пысӑк предприяти туса ятӑмӑр. Вӑл пӳлӗм алӑксем тӑвакан предприяти. Паянхи куна ҫакӑн пек криза килсе пирӗн кӗтех сарӑлма лекрӗ. Тата эпир халь мебель тума пуҫларӑмӑр. Усламҫӑсене ӗҫ пуҫарма та, ӗҫе аталантарма та майсем ҫителӗклине палӑртать Сергей Парферьев. Ӳркенмелле кӑна мар, пуҫаруллӑ, тӗллевлӗ ҫынсене патшалӑх та пулӑшу пама яланах хатӗр. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енре те ятарлӑ налук йӗрки вӑя кӗрет. Ҫӗнӗ саккун хӑй тӗллӗн ӗҫлекенсене пырса тивет. Ҫынсене пӗчӗк налук тӳлесе саккунлӑ майпа вӑй хума ирӗк парать. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче пӑхса тухрӗҫ. Тӗплӗнрех кун пирки Алина Сусметова каласа кӑтартать. Налук режимӗ ҫинчен калакан саккун хальлӗхе сӑнав мелӗпе ӗҫлӗ. Профессиллӗ тупӑша утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен налук хывма пуҫлӗҫ. Хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсем саккунпа килӗшӳллӗн 2028 ҫулччен сӑнав мелӗпе вӑй хума пултараҫҫӗ. Пӗчӗк тупӑш илекен усламҫӑсен налук тӳлевне те чакарма май парать вӑл. Ҫак ҫӗнӗлӗхе йышӑнас текенсен «Манӑн налук» хушӑм урлӑ регистрациленмелле. Ӑна тума питӗ ансат. Паспорт тата 2-5 минут вӑхӑт кирлӗ. Хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсем валли професси налукӗн пӗчӗк ставкине пӑхса хӑварнӑ. Ҫынсене пулӑшу кӳрекенсен тупӑшӑн 4%-не, пӗрлешӳсемпе ӗҫлекенсен 6%-не патшалӑха тӳлемелле пулӗ. Ҫак ытти регионсенче йышӑннӑ опытпа усӑ курса Чӑваш Республикинчи пирӗн халӑх, пирӗн ҫынсем налук законӗпе, паян йышӑннӑ налук законӗпе усӑ курса хӑйсене кирлӗ пек йӗркелесе, законпа йӗркелесе ӗҫне йӗркелесе май туса параҫҫӗ тесе шанатӑп. Кам усӑ курма пултарать-ха чи малтанах ку законпа? Ҫав шутра ӗнтӗ ман шутпа кам ҫынна тара тытса хӑйӗн патне ӗҫлеттермест. Ман шутпа, как раз кунта каланӑ законта пӗр ҫӗртен тавар илсе тепӗр ҫӗре кайса сутмасть. Ҫак законпа усӑ курма пултарать ача пӑхса пурӑнакан ҫынсем. Ҫак законпа усӑ курма пултараҫҫӗ шкулта ӗҫлекен учительсем, репетиторпа ӗҫлекенсем. Кун шутрах ӗнтӗ таксистсем тата ытти ҫынсем те. Эп шанатӑп ҫак саккун ҫынсене усӑ парать тесе. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Профессиллӗ тупӑш ҫине налук хуни хушма налук мар. Ҫӗнӗ ятарлӑ куланай режимӗпе кӑмӑл пулсан ҫеҫ ӗҫлеме пултараҫҫӗ, никама та пусахламаҫҫӗ. Ларура экономикӑна пулӑшассипе хушма мерӑсем йышӑнасси пирки чӗнсе каланин проектне те пӑхса тухрӗҫ. Эпир обращение хатӗрленӗ председатель правительствин пӗрремӗш ҫумӗ Белоусов патне. Унта ҫак отрасльсем хӑшӗ кӗмен, кам пулӑшу илеймасть, анчах та коронавирусран шар кураҫ, ӑсене кӗтчӗр тесе. Мӗншӗн тесен пирӗн Вот Чӑваш Республикинче санаторо-курортлӑ учрежденисем пур и субъект малого предпринимательствӑна лекмест 50 штук, 50 организаци. И вӗсем ҫавӑн пекех ӗҫлемест, анчах та пулӑшу патшалӑхран илмест. Ҫавӑнпа та тата ытти те арендӑна объектсене торговля валли парасси те, тата ытти те. Эпӗ шутлап, ҫак обращение вырӑнлӑ и шанапӑр пирӗн Раҫҫей Федераци правительстви ҫак кирлӗ йышӑнусем ҫирӗплетет. Сессире Чӑваш Енри суйлав саккунӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те ҫӗклерӗҫ. Улшӑнусем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текенсене пырса тивеҫҫӗ. Кандидата тӑратма алӑ пуснисене малашне патшалӑх тата муниципаллӑ пулӑшу паракан портал урлӑ та пухма пулать. Анчах та электронлӑ майпа алӑ пусакансен йышӗ сасӑлакансен 25%-нчен ытла пулмалла мар. Ҫулла ҫитсен пурте тенӗ пекех эпир шыва кӗме юрататпӑр. Шыв хӗрринче сахал мар вӑхӑт ирттеретпӗр. Ҫакӑ ӗнтӗ, паллах, шыва кӗмелли вырӑн пулсан пулать. Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакансене чылай ҫул ҫак ыйту канӑҫ памасть. Ӑна татса пама вӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевран та пулӑшу ыйтрӗҫ. Ку калаҫу республика ертӳҫи Ҫӗмӗрлепе Элӗк тӑрӑхӗсене ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе тухсан пулса иртрӗ. Ваше поручение остается в силе. К какому сроку теперь должны быть оборудованы места для купания? А самое главное, за чей счет? Ыйтусем чылай, хуравӗсем вара ҫукпа пӗрех. Олег Николаев Ҫӗмӗрлере чи малтан Сӑр хӗррине тата кӳлепеллӗ пӗве патне ҫитрӗ. Сӑр ҫыранӗнче шыва кӗмелли вырӑн тума палӑртаҫҫӗ. Ӑна хӑтлӑх кӗртме республика ертӳҫи иртнӗ эрнере хушу панӑччӗ. Анчах та ӗҫ-пуҫ вырӑнтан та хускалман. Ку пирӗн патри вӑрман хуҫалӑх территорине кӗрет. Малтан кунта пирӗн ӗлӗкхи вӑхӑтсенче пляж пулнӑ. Ачасем, ҫамрӑксем каннӑ. Обустроить тунӑ кунта малтан пулнӑ. Туалетсем, хӑвӑнмаллисем, передевас тумалли вырӑнсем пурте пулнӑ. Куна восстановить тусан Ҫӗмӗрлесем валли, район валли питӗ аван пулӗччӗ. Пӗве таврашӗнче вара лару-тӑру урӑхларах. Кунти тавралӑха илем кӗртме пуҫланӑ. Кану лапамӗ тӑвас шухӑш кунта тахҫанах пулнӑ-мӗн. Укҫа хывакансем пулман иккен. Канупа тата ҫынсен хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене тӑсса ямасӑр татса памалла, терӗ Олег Николаев. Вырӑнта пурӑнакан ҫынсем каласа панӑ тӑрӑх, вот ҫав пӗве ҫинче паян халӑх ытларах шыва кӗрет. Яланах. Роспотребнадзор каланӑ тӑрӑх, ҫак иртнӗ ҫулсенче ҫак пӗвере кӗнӗ май ҫынсем чирленине курман, паянхи кун палӑртса хуман. Ҫавӑнпа та вот тӗпченӗ хыҫҫӑн, ҫак паянхи ӗҫлӗ ҫӳревре тӗпченӗ хыҫҫӑн эпир хамӑр валли палӑртса хутӑмӑр. Кӑҫаллӑха ҫак пӗве ҫинче шыва кӗмелли вырӑна йӗркелӗпӗр. Мӗншӗн тесен унта тӑкакӗ те сахалтарах, халӑха та ҫывӑхрах тата предпринимательсене те унта меллӗрех тӗрлӗ енлӗ ӗҫсем йӗркелеме. Кӑҫаллӑха Сӑр ҫыранӗнче улшӑнусем пулмаҫҫӗ. Тепӗр ҫулла вара кунта та ӗҫе пуҫӑнма шантарчӗ Олег Николаев. Ҫулла шыв кӗмелли вырӑн ҫукки канӑҫсӑрлантарать пулсан, хӗлле коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ. Ҫӗмӗрлери 13-мӗш котельнӑна 1986-мӗш ҫулта хута янӑ. Вӑл пӑспа ӗҫлет. 26 нумай хваттерлӗ ҫурта ӑшӑтса тӑрать. Котельнӑра икӗ кӑмака ӗҫлет, анчах ӑшӑ тытӑмӗ юхӑнсах кайнӑ. Хулара ҫӗнӗ йышши котельнӑйсем те пур. Вӗсене пӗлтӗр ҫӗкленӗ. Эпир унччен кивӗ котельнӑйне пӑхрӑмӑр, халь ҫӗнӗ котельнӑйне. Вот кивӗ котельнӑйӗнче енчен те вӑл 9 мегаватт пулсан 28 ҫын ӗҫлет пулсассӑн, а ку вот ҫӗнӗ котельнӑйӗнче, 11 мегаваттлӑ котельнӑйӗнче пӗр ҫын та ӗҫлемест тесен те юрать. Мӗншӗн тесен вӑл хӑйне хӑй ӗҫлесе ларать. Унсӑр пуҫне калас пулать, ҫакӑн пек котельнӑйсем паянхи кун Ҫӗмӗрле хулинче улттӑ туса хунӑ. Ултӑ котельнӑйне ултӑ ҫын пӑхса тӑрать. Ҫапах та кӑмака ӗҫленине Шупашкартан та йӗркелесе пыма пулать. Ҫакӑн йышши ҫӗнӗ котельнӑйсене малалла Ҫӗмӗрлере ҫеҫ мар, республикипех хута ямаллине палӑртрӗ Олег Николаев. Шыв тасатакан тытӑм та кивелнӗ, 30 ҫул ытла ӗҫлет. Тасатмалли меслетсене, хатӗрсене ҫӗнетмеллине, ку шыв пахалӑхне тӳрремӗн витӗм кӳнине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Ку ҫитес ҫулсенче тумалли ӗҫ пулсан кивелсе юхӑнма пуҫланӑ ӗҫ стадионта реконструкци пуҫланнӑ та. Кунта чупмалли ҫулсене улӑштараҫҫӗ. Халӗ малтанхисене пӑсса ҫӗннисем валли никӗс хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна валли 4 миллион ытла укҫа хывнӑ. Кирек мӗнле ҫанталӑкра та футболла выляма май пултӑр тесе стадиона тӑрӑпа хупласшӑн. Ҫавӑнпа та паянхи кун Ҫӗмӗрлере ҫӗнӗ манеж туса ҫакӑнта ҫамрӑксене ҫитӗнтерсе футбол енӗпе питӗ аталантарас ӗҫ пурнӑҫа кӗрсе пынӑ май каласа хӑварас килет. Паллах, ҫавӑнта паянхи кун спортпа туслӑ, футбол енӗпе туслӑ пурӑнакан ачасен малашлӑхӗ пур тесе калама пулать. Ҫавӑнпа та вот профессионаллӑ енӗпе каласан ӗнтӗ пирӗн тӗп тӗллев. Халӑх чӑн малтан, паллах, мӗн чухлӗ нумайрах спортпа туслӑ пурӑнать, ҫавӑн чухлӗ пысӑкрах профессионаллӑ спортсменсем ҫитӗнме пултаратпӑр эпир хамӑр Чӑваш Республикинче. Ҫӗмӗрлерен Олег Николаев Элӗк салине ҫитрӗ. Кунта та татса паман ыйтусем пур. Элӗксене ҫӳп-ҫап купи канӑҫ памасть. Вӑл 8 гектар ҫинче сарӑлса выртать. Иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулсенченех пухӑнса пынӑ вӑл. Каяш купине экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн рекультивацилеҫҫӗ. Элӗкре пурнӑҫлакан тепӗр объект – бассейн. Строительство бассейна тума пуҫланӑ май уйӑхӗнче кӑна. Май уйӑхӗнче халь ӗнтӗ башня туса пӗтернӗ. Башнине лартмалла анчах прокол дренаж турӗҫ. Чавма пуҫланӑ пирки, шыв ҫалта тӑнӑ пирки ҫӗрне полностью илме пуҫламарӗҫ. Мӗншӗн тесен ак кунта куратӑр, пирӗн пырать это прокол, дренаж тӑваҫҫӗ, вара ӑна туса пӗтерсен вара ыттине тума пуҫлаҫ. Пӗтӗмпе 110 миллионлӑх. Ӗҫсене раштав уйӑхӗччен вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Кашни ыйтӑва мӗнле пурнӑҫа кӗртнине Олег Николаев хӑй тимлессе каларӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Патӑрьелти Хирти Пикшик ялӗнчи шкулта юсав ӗҫӗ ҫу уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Вӗренӳ ҫулӗ кӑҫал коронавирус чирӗ сарӑлнине пула шкулсенче иртерех вӗҫленчӗ-ҫке. Пуш уйӑхӗренпе пӗлӳ ҫурчӗсенче ача сасси илтӗнмест ӗнтӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен мӗнпур ӗҫе васкамасӑр тӗплӗ тума май пур. Шкул ҫурчӗ ачасене кӗтсе илме еплерех хатӗрленнине манӑн ӗҫтеш Надежда Яковлева курса килчӗ. Хирти Пикшик шкулне ҫывӑхри 5 ялтан ачасем вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Ача сачӗпе шкулта 318 шӑпӑрлан. Халӗ ачасем килсенче ларнӑ чухне пӗлӳ ҫуртӗнче строительсем хуҫаланаҫҫӗ. Пирӗн шкула 75-мӗш ҫулта тунӑ. Ҫавӑнтанпала пирӗн капитальный ремонт пулман, только текущий ремонтсем пулса. Ҫавӑнпа халь эпир вот по программе кӗрсе ҫав шкула ҫӗнетеҫҫӗ. Кӑҫал палӑртнӑ пирӗн кантӑксене пурне те улмаштармалла. Фасад улмаштармашкӑн композитпа хитре пулас тесе алӑксене пӗрремӗш этажра урайсене улмаштаратпӑр. Ку юсавӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ ҫеҫ. Ҫитес ҫул ӑшӑ пӑрӑхӗсене тата электричество пӑралукӗсене улӑштарасшӑн. Ӗҫсем 37 миллион тенке кайса лармалла. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен 14-шне пурнӑҫа кӗртесшӗн. Пӗлтӗр шкул умӗнче сквер тума май килнӗ. Ял тӑрӑхӗ «Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ» программӑна кӗрсе кану вырӑнне йӗркеленӗ. Пушӑ вӑхӑтра аслисем кунта уҫӑлса ҫӳреме, пӗчӗккисем вӑйӑ лапамӗнче выляма пултараҫҫӗ. Хальлӗхе клуб ӗҫченӗсем ҫеҫ тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вара чире парӑнтарасса ачасемпе вӗрентекенсем те малтан скверта, унтан илемлӗ те ҫутӑ шкулта пуҫтарӑнасса шанаҫҫӗ. Хысна укҫине ахаль тӑкакламасӑрах пысӑк квалификациллӗ ӗҫченсем хатӗрлемелле. Ҫамрӑксем тивӗҫлӗ ӗҫ укҫи илччӗр тесен влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе пӗрлешӳ ертӳҫисен канашласа ӗҫлемелле. Ӗҫе вырнаҫас текенсене патшалӑх енчен пулӑшмалли пирки эрнекун правительство ҫуртӗнчи ларура калаҫрӗҫ. Аслӑ е вӑтам пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн пӗрисем тӳрех вӑл е ку вырӑнта вӑй хума пуҫлаҫҫӗ. Теприсем халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр еннелле утаҫҫӗ. Пӗлтӗр вӗренсе тухнисенчен 551-шӗ ӗҫ шыранӑ. Пулӑшу ыйтакансенчен ытларах пайӗ вӑтам пӗлӳллӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центра килнисен 67 процентне предприяти-организацисене вырнаҫтарнӑ. Тишкерӳ ҫакна кӑтартса парать. Аслӑ пӗлӳллисенчен экономист, менеджер, юрисконсульт, инженер дипломне алла илнисем ытларах пулӑшу ыйтаҫҫӗ иккен. Чӑваш Енри 31 вӗрентӳ ҫуртӗнче профессиллӗ вӑтам пӗлӳ параҫҫӗ. Техникумсемпе колледжсенчен 80 процентӗнче ӗҫ пасарӗнче кирлӗ 50 профессине алла илтереҫҫӗ. Вӑтам тата аслӑ пӗлӳ илекенсем алла диплом илсен ӗҫе вырнаҫтарнине республикӑра тишкерсех тӑраҫҫӗ. Мӗн курӑнать-ха? 53 проценчӗ тӳрех шалу илме пуҫлать. Каччӑсенчен тӑваттӑмӗш пайӗ ҫӗршыва хӳтӗлеме каять. Малалла тата пӗлӳ илес текенсем те пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫамрӑксене хамӑр тӑрӑхра ӗҫе вырнаҫтарассипе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен те, предприяти-организацисен ертӳҫисен те, вӗрентӳ учрежденийӗсен те пӗрле ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Паян калас пулать, кам ӗҫсӗр юлнӑ ҫынсене эпир тӗрлӗ енлӗ пулӑшу патшалӑхран парса тӑратпӑр. Ку ӗнтӗ вӗсене вӗрентесси, ӗҫе пырсан темиҫе вӑхӑт хушши пулӑшса пырасси. Тата енчен те вӗсем хӑйсен пурнӑҫне малалла предприниматель пулса тӑсасшӑн пулсан тӗрлӗ енлӗ грантсем парасси. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн предприятисенче, шел пулин те, рабочисем ҫитмест. Ҫавӑнпа та паянхи канашлура эпир сӳтсе явса хамӑр умра тӗллев лартрӑмӑр. Ҫак пирӗн патшалӑхран уйӑрса панӑ укҫана лайӑхрах усӑ курса пирӗн предприятисем, вӗрентӳ заведенийӗсем тата. Ӗҫсӗр юлнӑ ҫынсемпе ӗҫлекен организацисем пӗрле ӗҫлесе ҫак пӗтӗм программӑсене уйӑрса тӑнӑ укҫана лайӑх усӑ курса предприятисене кирлӗ квалификаци енӗпе ҫӳлти шайри специалистсене хатӗрлемелле май пултӑр тесе. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫак ҫынсем предприятисене пырсан ҫӳлти шайлӑ или кирлӗ шайра ӗҫ укҫи илсе малалла та ӗҫлеме кӑмӑл пултӑр тесе. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Павел Иритков. Ҫут тӗнчере коронавирус чирӗ алхасни кашни тытӑмах пырса тиврӗ. Кун пек калани, тен, кӑнттамрах та пулӗ те, анчах та каҫарӑр та, кӑшӑллӑ вирус пурнӑҫ аталанӑвне ҫӗнӗ варкӑш та пачӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хуракансем, калӑпӑр, ҫак тапхӑрта ҫӗнӗ технологисене, пӗлӳ памалли ҫӗнӗ меслетсене алла илчӗҫ. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнӗ май пӗтӗмлетӳ тумалли, малашнехи тӗллевсене палӑртмалли тапхӑр та ҫитрӗ. Видеокӗпер мелӗпе иртнӗ Раҫҫейри конференцире Шупашкар хулин вӗрентӳ управленийӗ те хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Кашни вӗрентекен ачана аталантарма, унӑн тавракурӑмне анлӑлатма, пӗлӳ шайне ӳстерме ҫӗнӗ майсем шырать. Кирек епле педагогӑн та паха пӗлӳ пухмачӗ пур. Паллах, вӗсемпе ытти педагогсене паллаштарни тата ытти вӗрентекенсен меслечӗсене тишкерни пӗлӳ шайне ӳстерме май парать. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнӗ май Раҫҫейре пӗтӗмлетӳ конференцийӗ иртрӗ. Пӗтӗмӗшле унта 100 хуларан вӗрентекенсем тата ҫак тытӑмра вӑй хуракансем хутшӑнчӗҫ. Ытларах дистанци мелӗпе вӗренессине тишкерчӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн пирӗн хулари вӗрентекенсем ытти хуласенчи учительсене хӑйсен паха опычӗпе паллаштараҫҫӗ. Эпир Мускав, Хусан, Ижевск хуласенче пулнӑ. Паянхи куна тепӗр вӗренӳ ҫулӗ валли хӑш хуласене каймалли графика хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкар хулин вӗрентекенӗсем онлайн мелӗпе ҫуллахи лагерьсем йӗркелени пирки те каласа пачӗҫ. Интернет урлӑ ачасемпе тӗрлӗ вӑйӑсем, ӑсталӑх класӗсем тата ытти кӑсӑклӑ ӗҫсем ирттерӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерия Дружинец, Николай Скворцов. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Республика кунӗ. Кӑҫал вӑл тата та сумлӑрах пулмалла. Чӑваш Ен пӗр ӗмӗр тултарать-ҫке. Ҫулсеренех уява тӗрлӗ вырӑнта ирттересси ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Хальхинче Шупашкарпа танах Хӗрлӗ Чутай районӗнче пулӗҫ уяв лапамӗсем. Асӑннӑ уява ирттерме чутайсем 10 миллион тенкӗлӗх грант ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа ирттерекен уява Хӗрлӗ Чутайсем анлӑн уявлама палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май калӑпӑшлӑ ӗҫсем пурнӑҫлама палӑртнӑ кунта. Хальхи вӑхӑтра строительсем хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса ир пуҫласа каҫченех ҫулсемпе картишсене юсаҫҫӗ, Ҫӗнтерӳ лапамне ҫӗнетеҫҫӗ, халӑх ҫӳрекен вырӑнсене тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Кунта уяв кунӗсенче вун-вун мероприяти иртӗ. Вӗсем ачасемшӗн те, ҫитӗннисемшӗн те кӑсӑклӑ та усӑллӑ пуласси паллӑ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи ҫын тата ҫутҫанталӑк музейӗ те уяв тӗлне тӗпрен ҫӗнелет. 2019 ҫулта реставраци ӗҫӗсене пурнӑҫлама 7 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал тата тепӗр 5 миллион тенкӗ ытла куҫарса панӑ. Ҫак кунсенче палӑртнине пурнӑҫа кӗртмелле. Чӑваш патшалӑх филармонийӗ чӑваш культурине упракан, юрӑ-кӗвӗ урлӑ унпа паллаштаракан, чунпа канма май паракан асамлӑ вырӑн шутланать. Кунта 2017-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗнченех реконструкци ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ӗҫсем еплерех шайра пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе пӑхрӗ. Паянхи куна ҫурт тулашне ҫӗнетнӗ, шалта та хӗрӳ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Пӳлӗмсенче хӑтлӑ та илемлӗ пулӗ. Урайсемпе маччасене, ҫурт стенисене йӗркене кӗртессине вӗҫлесе те пыраҫҫӗ. Хӑтлӑ та меллӗ зал йышӑнӗ куракансене. Малтанхинчен самай меллӗрех пулӗ кунта. Аякри ретсенчен те артистсене ал тупанӗ ҫинчи пекех сӑнама пултарӗ куракан. Лифт, ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянланнӑ сцена артистсене те ӗҫре ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Ытларах ӗҫӗсене туса пӗтернӗ. Унсӑр пуҫсӑр оборудовани тӑратас ӗҫе те пулса пырать халӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн плансем 1 октябрьте ӗҫсене пӗтерессипе ҫыхӑннӑ, вӗсем пулаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Планпа палӑртнӑ тӑрӑх ӗҫсене кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Строительство хакӗ 382 миллион тенкӗ. Паянхи кун тӗлне ятарлӑ оборудовани туянма та ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл шутра ҫутӑпа, сасӑпа тивӗҫтерекен, сценӑна ҫӗнӗ сӑн кӗртекен хатӗрсем тата ытти те. Ҫакӑ ҫӗнелнӗ ҫуртӑн ӗҫ шайне пысӑк витӗм кӳрӗ. Халь артистсем килте нумай ларчӗҫ, вӗсем мана кашни кунах шӑнкӑравлаҫҫӗ. Николай Нилович, хӑҫан тухатпӑр, хӑҫан тухатпӑр тесе. Мӗншӗн тесен вӗсене Турӑ панӑ юрлама, вӗсен юрлас килет. Эп шутлап, ҫак филармонинче пӗтӗм майсем пулаҫҫӗ хӑйсен талантне кӑтартма артистсене. Шалти илем ҫеҫ мар, филармони таврашӗ те малашне илӗртӳллӗрех пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра тротуарсене ҫӗнетӗҫ, тӗп алӑк умӗ те килен-каяна тыткӑнлӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех Шупашкарӑн чи хитре вырӑнӗсенчен пӗринче, Кӳлемӗш ҫывӑхӗнче пулӗ. Филармони ҫурчӗ хулана илем кӳрет ҫеҫ мар, кашни ҫынна ӳнер тӗнчипе ҫывӑхрах паллашма май парать. Паянхи кун кунта тӗплӗ юсав ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ. Ҫут тӗнчере коронавирус чирӗ алхасать пулин те ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Эпир те шанатпӑр, ӗҫсем вӑхӑтра вӗҫленсе ҫӗнӗ те хӑтлӑ зала куракансем те хакласса, артистсем те тулли вӑйпа ӗҫлеме пуҫласса. Ку эрнери ытти паллӑ кунсем пирки калас пулсан, темӗн те аса илме пулать. Сывлӑхшӑн пысӑк пӗлтерӗшлисем те, калӑпӑр, ҫак вырсарни кун пирус туртассипе кӗрешмелли кун шутланать. Хаваслисем те пулчӗҫ, калӑпӑр, ҫутӑ ҫӳҫлисен кунӗ, тӗксӗм ҫӳҫлисен кунӗ. Вӗсем те кӑсӑклӑ уявсем пуль-ха, анчах эпир ун пирки калаҫмӑпӑр паян. Ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Раҫҫейре чикӗ хуралҫисен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑвашсем те Калининградран пуҫласа Камчатка таранах хӗсметре тӑраҫҫӗ. Салтак аттине тӑхӑнса курнӑскерсем ҫарта пулнӑ вӑхӑта халӗ те манмаҫҫӗ. Кашни ҫулах уява анлӑ паллӑ тунӑ пулсан, кӑҫал вара чикӗ хуралҫисен пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса уявпа саламлама май ҫук. Апла пулин те ветерансем, чикӗ хуралҫисем, ҫамрӑк патриотсем те уяв пирки манмаҫҫӗ. Пограничниксене ҫирӗп алӑ витӗр кӑлараҫҫӗ. 2008-мӗш ҫултанпа чикӗ сыхлама контракт йӗркипе ҫеҫ май пур. Симӗс карттуслисене хатӗрлес ӗҫе Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин управленийӗ пурнӑҫласа пырать. Республикӑра чикӗ хуралҫисен общество пӗрлешӗвӗн пайташӗсем вара ҫамрӑк ӑрӑва ҫара кайма хатӗрлеҫҫӗ, ҫар пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллашма пулӑшаҫҫӗ. 21 районта пирӗн общественнӑй организаци отделисем ӗҫлесе тӑраҫҫӗ. Вӗсем пурте ҫак пограничсен ячӗсемпе тата ҫамрӑк пограничсен юлташӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе тӑраҫҫӗ. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн тӑххӑрмӗш слет ҫамрӑк пограничсен слечӗ пулать. Ӑна ӗнтӗ Чӑваш Сурӑмӗнчи, Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑмӗнчи шкулта ирттеретпӗр. Ҫакнах каласа хӑварасшӑн, эпир кашни ҫулах хамӑр пограничниксем хушшинче, Чӑваш Ен пограничниксем хушшинче тӑххӑрмӗш спортивный турнир туса ирттересшӗн. Ку турнирта эпир кире пукан йӑтассипе тата пӑшалтан тӗл перессипе тата автомат калаҫкӑна пуҫтарса салатас енӗпе ӑмӑртусем ирттеретпӗр. Ҫак пулӑмсене халӑха пуҫтарма ирӗк парсан йӗркелӗҫ паллах. Чикӗ хуралӗнче патвар хул-ҫурӑмлисем, ҫирӗп сывлӑхлисем тата тавҫӑруллисем ҫеҫ тӑма пултараҫҫӗ, тет ветерансен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи. Ҫак хастарлӑх ҫулсем иртсен те сӳнмест. Ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Раҫҫейре библиотека кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна 220 ҫул каяллахи пулӑма халалланӑ. Шӑпах ун чухне император библиотекине халӑх валли уҫнӑ. Чӑваш Енри пӗрремӗш вулавӑша 1871-мӗш ҫулта хута янӑ. Паян эпир ӑна Чӑваш наци библиотеки пек пӗлетпӗр. Халӗ библиотекӑсем вулав вырӑнӗ кӑна мар, кунта тӗрлӗ тӗлпулусемпе акцисем, семинарсемпе куравсем те иртеҫҫӗ. Тӑван литературӑн чи ҫутӑ ҫӑлтӑрӗсенчен пӗри Нарспи авторӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа юнкун 130 ҫул ҫитрӗ. Константин Иванов ячӗ сумӗ, паллах, вилӗмсӗр. Унӑн пултарулӑхӗпе тӗнчери мӗнпур чӑваш мӑнаҫланать. Нарспи поэма сыпӑкӗсене вара пӗлмен ҫын та ҫук пулӗ. Паллӑ поэтӑмӑр чӑваш культуринче мӗнлерех вырӑн йышӑннине Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче тухакан литература тӗпелӗ кӑларӑмра та сӳтсе яврӗҫ. Калаҫӑва наци вулавӑшӗ йӗркелерӗ. Константин Васильевич Иванов историе поэт пек кӑна кӗрсе юлман. Вӑл ҫавӑн пекех драматург, тӑлмачӑ, прозаик, фольклорист, ӳнерҫӗ тата чӑваш литературин никӗслевҫисенчен пӗри. Вилӗмсӗр Нарспи поэмӑна вӑл 17 ҫултах ҫырма пултарнӑ. Нарспи апла, Нарспи капла. Эп калап, апла пулсан кайса хупӑр тӗрмене ӑна теп, чӑнах та преступница вӑл теп. Уголовлӑ кодекс. Уголовный кодекс тытӑр та кайса хупӑр теп. Ӗмӗрлӗ те ӑнланмаҫҫӗ-ха. Ӑҫта вӑл Нарспи теп. Тытса парӑр мана теп. Вилтӑприне кайса тупса парӑр теп. Вӑл йӑлт шухӑшласа кӑларнӑ Константин Иванов. Вӑл йӑлтах ҫыравҫӑ пуҫӗнче ҫуралнӑ сӑнар. Вот ҫав вӑл чи тӗпре пулмалла. Тавлашнӑ чухне, калаҫнӑ чухне нихҫан та Нарспи ҫинчен калаҫмалла мар. Иванов ӳкернӗ сӑнар ҫинчен калаҫмалла. Елена Нарбипе Екатерина Якимова ертсе пыракан Константин Иванов ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине халалланӑ литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗнче чылай ыйтӑва хуравларӗҫ. Тавлашуллӑ самантсене сӳтсе яврӗҫ. Нарспи поэмӑна паянхи вулакан куҫӗпе хакларӗҫ. Хӗрӳ калаҫӑва онлайн мелпе куракансем те хутшӑнчӗҫ. Тӑван халӑхӑн мухтавлӑ ывӑлӗн ҫавра ҫулне кӑҫал пысӑк йышпа паллӑ тума май килмерӗ. Константин Васильевич Иванова халалланӑ ырӑ пуҫарусемпе акцисем интернет уҫлӑхӗнче вара нумай пулчӗҫ. Поэтӑмӑрӑн палӑкӗсем умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Унӑн тӑван тӑрӑхӗнче, Пушкӑрт Республикинчи Слакпуҫ ялӗнче те Иванова чысларӗҫ. Паянхи кун эпир нимле те Слакпуҫне кайса Константин Васильевич Ивановӑн палӑкӗ умӗнче, вилтӑпри умӗнче чӗрӗ чечек хумасӑр май килмест ӗнтӗ. Хамӑрӑн кунта Белебей тӑрӑхӗнчи чӑваш хастарӗсем пухӑнса юри ятарласа унта пултӑмӑр, чӗрӗ чечексем хурса пуҫ тайрӑмӑр. Ку ӗҫе йӗркелекенни, паллах, пирӗн вырӑнти Чӑваш наципе культура автономийӗ пулчӗ. Паллах, пирӗн хаҫат редакцийӗ те пӑрӑнса юлман мӗнле ҫак пархатарлӑ ӗҫрен. Константин Иванов Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ, хӑйӗн чи паллӑ хайлавӗсене те ҫак тапхӑрта ҫырнӑ. Унта та мухтавлӑ поэта сума сурӗҫ. Ну, ҫакӑн пек халӑх философине, халӑх ӑс-тӑнне, халӑх малашлӑхне курса е халӑх нушине туйса ҫыраканни вӑл, чунтан кӑларса параканни вот вилӗмсӗр, чӑнах та, пирӗн Константин Васильевич Иванов. Ӑна эпир яланах асӑнатпӑр, унпа мухтанатпӑр, хӑвӑн чӑвашлӑхна, хӑвӑн туйӑмна пӳрпӗрех кӑтартас килет, пӳрпӗрех упраса хӑварас килет, ытти халӑхсен умӗнче мӑнаҫланас килет. А пирӗн Константин Ивановпа мӑнаҫланмалли пур. Нарспи поэма тӑрӑх театрсем спектакль лартаҫҫӗ, кино ӑстисем унӑн сӑнарне экран ҫине кӑлараҫҫӗ. Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцени ҫинче Нарспи вуншар ҫул пынӑ. Чи асра юлни, паллах, Раҫҫей халӑх артистки Нина Григорьева сӑнарланӑ Нарспи. Паян эпир халӑх каҫса кайса юратакан артисткӑпа курнӑҫса калаҫас терӗмӗр. Шел пулин те, лару-тӑру видеокӗпер мелӗпе кӑна тӗл пулма ирӗк парать пире. Нина Ильинична, аса илер-ха иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсене. Эсир Нарспи сӑнарӗнче ҫӳренине. Нарспи сӑнарне калӑплама питӗ ҫӑмӑл мар тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн ӑна пурте вӑл поэмӑна пурте вуланӑ, пурте пӗлеҫҫӗ, ваттисем те, вӗттисем те. Кашнин хӑйӗн туйӑмӗ, кашнин хӑйӗн мӗнле-ха калас, кашни хӑйне майлӑ курать Нарспине. Ӗҫлерӗмӗр, ӗҫлемӗр, ӗҫлерӗмӗр, ҫавах вӗҫне-хӗрне тупаймастпӑр. Кайран вара Леонид Никонович патне пытӑм та хамӑн шухӑша ӑнлантартӑм. Атьӑр-ха теп, хыҫалтан ӗҫлеме пуҫлатпӑр, монологран. Вара монологне эп ӑна ӗнтӗ, мӗнле калас, чылай пӑтраштартӑм, ылмаштартӑм. Сӑмахӗсене питӗ сайра мӗн тунӑ, улӑштарнӑ. Нина Григорьевна, калӑр-ха тархасшӑн, Леонид Родионов режиссер вара сире мӗншӗн-ха Нарспие сӑнарлама нимӗнех те каламан, нимӗнех те сӗнмен-ши? Вӑл манпа килӗшрӗ. Вара эпир ҫавӑнтан ӗҫлеме пуҫларӑмӑр та темле пирӗн ӗҫсем малалла шӑвӑнма пуҫларӗҫ. Вот вара мӗнле калас, питӗ ҫӑмӑл пулмарӗ, йывӑр пулчӗ. Эп унпа ӗҫленишӗн, ҫав сӑнара мана панишӗн питӗ тав сӑмахӗ каласшӑн. Вара эпир февралӗн 5-мӗшӗнче премьера вылярӑмӑр. Сирӗн шутпа, паянхи пурнӑҫра Нарспи пек сӑпайлӑ та ачаш чунлӑ пикесем пур-ши? Вӑл ҫынран килет, вӑл ҫын культуринчен килет, тавра туйӑмӗнчен, ӑс-хакӑлӗнчен нумай. Пурнӑҫ вӑл тӗрлӗрен вӗт-ха. Сукмак вӑл сулахаялла та каять, сылтӑмалла та каять. Мӗнле ҫынран килет, ҫын кӑмӑлӗнчен, тавра курӑмӗнчен тесе шутлап эп. Паянхи кун, паллах, Нарспие ятлакансем те пур. Калӑпӑр, вӑл упӑшкине пӑрахса кайса туй каҫхинех урӑх ҫынпа тухса кайнӑ теҫҫӗ е тата хӑйӗн упӑшкине юратман пулсан та наркӑмӑш парса вӗлернине сивлеҫҫӗ ҫынсем. Кун пирки мӗн шутлатӑр эсир? Эп вӑл йӑнӑш тунӑ тесе шутламастӑп. Мӗншӗн тесен вӑл хӑйӗн юратӑвӗпе пӗрле кайнӑ. Вӑл юратса пурӑнакан ҫын патне кайнӑ. Вӑл хӑй ӑна юратать, килӗштерет. Вӑл тарасшӑн пулнӑ ҫак упӑшкинчен, пулас упӑшкинчен. Ну, мӗнле калас, ниҫта та тараймастӑн. Вӑхӑчӗ ҫавӑн пек пулнӑ. Питӗ йывӑр ӑна, мӗншӗн тесен ашшӗ те, амӑш те ӑна ӑнланмаҫҫӗ. Пӗр Сетнер кӑна ӑнланать. Паянхи кун Нарспипе Сетнер сӑнарне чӑннипе каласан таҫта та усӑ кураҫҫӗ. Калӑпӑр, вӗсен ячӗпе пылак ҫимӗҫ те кӑлараҫҫӗ, ытти ҫӗртре те тӗл пулма пулать вӗсен ячӗсене. Мана хама калӑпӑр чи тарӑхтараканни Нарспи тата Сетнер ятлӑ хаяр шӗвексем кӑларни. Мӗн шутлатӑр эсир, эрехе ҫакнашкал пирӗн халӑхшӑн чыслӑ, сумлӑ, хаклӑ ятсемпе ятсем пани вӑл вырӑнлӑ-ши? Нарспи, Сетнер, Ромео, Джульетта ҫапла-и? Вӑл ҫав пек мӗн танлаштарас пулсассӑн. Вӑл мӗн тума кирлӗ Нарспи ятлӑ эрех, Сетнер ятлӑ эрех? Эрех ячӗ вӑл эрех вӑл эрех. Ячӗпе вӑл мӗнле каласса ун хӑвачӗ пӗрре те улшӑнса тӑмасть. Ман шутпа, ма килӗшмелле мар япала. Нина Ильинична, сирӗн хыҫра питӗ хитре сӑнӳкерчӗк ҫакӑнса тӑрать. Ман шутпа вӑл ҫапах та Нарспи мар, урӑх сӑнар пек. Паллашар-ха унпа. Вӑл телейпе илем спектакльтен илем сӑнарӗ. Ираида Петрова ҫырнӑ ӑна. Эп ӑна вӑл спектакле питӗ юратап. Вӑл тӗлӗнмелле хитре эрешленӗ вӑл пьесӑна. Тӗлӗнмелле хитре, чӑвашла тӗлӗнмелле питӗ чаплӑ тесе шутлап эп ӑна. Нарспи пекех юрататӑп. Чӑваш хӗрачи. Тӗлӗнсе каймалла. Тавтапуҫах сире, Нина Ильинична. Эсир пире Нарспи, Илем тата ытти нумай-нумай чӑваш хӗрӗн хӗрарӑмӗн сӑнарне уҫса пама пултартӑр. Сывлӑх пултӑр сире. Тавтапуҫ манпа ҫакӑн пек калаҫнишӗн. Тен, тӗрӗсех, мӗнле калас, хуравламарӑм та пуль. Хам шухӑш-кӑмӑла каласшӑн пултӑм. Тавах. Малалла ҫак, мӗнле калас, чӑваш телевиденинче, чӑваш наци телевиденинче пирӗн спектакльсем ытларах кӑтартсассӑн, ман шутпа, халӑх та ытларах савӑнать пирӗнпе пӗрле. Вырсарникун ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнче 19 сехетре Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн «Нарспи» спектаклӗ наци телекуравӗн эфирне тухать. Ӑна 1986-мӗш ҫултах ҫырса илнӗ. Пирӗн ҫитес тӗлпулу вара тепӗр эрнере пулӗ, унччен сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр.